Алагиры ӕртыккӕгӕм скъолайы кусынц математикон кълӕстӕ. Сӕрмагонд программӕмӕ гӕсгӕ Цӕгат Ирыстоны йӕ ӕххӕст кӕнын райдыдтой 2008 азӕй нырмӕ. Архайынц дзы ӕртыккагӕй ӕхсӕзӕм кълӕсты ахуырдзаутӕ къуыри ӕртӕ хатты. Цӕуынц ӕм Алагиры районӕй иууылдӕр. Кӕд ацы кълӕстӕ бирӕ рӕстӕг нӕ кусынц, уӕддӕр сӕ къухы ӕнтыстдзинӕдтӕ бафтыд. Цавӕртӕ, уый базыдта нӕ уацхӕссӕг Хуасдзауты Алинӕ. Гусаты Сӕрмӕт ахуыр кӕны ӕртыккӕгӕм къласы. Математикӕ уӕлдай цымыдисӕй ахуыр кодта кӕддӕриддӕр. Ныр та ма йын фадат фӕци сӕрмагонд математикон къласы дӕр ахуыр кӕнын. Математикӕ стынг уарзын. Ардӕм мӕ фӕнды цӕуын. Мах ам задачӕтӕ фӕкӕнӕм, фӕдзурӕм, исты фигурӕтӕ фӕкӕнӕм. Мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы задачӕтӕ кӕнын. Скъола куы фӕуон, уӕд мӕн фӕнды, цӕмӕй математик суон. Ацы къласы сабитӕ хуымӕтӕг программӕмӕ гӕсгӕ нӕ ахуыр кӕнынц. Олимпиадӕты цы хӕслӕвӕрдтӕ вӕййы, уыдоны баххӕст кӕныныл сӕхи фӕлварынц. Зӕгъӕм, абон ахуыр кӕнынц бирӕ къуымонтӕ. Архайынц алыхуызон фигурӕтӕ саразыныл. Сабитӕн цы фӕлтӕрӕнтӕ раттынц, уыдон сӕ ахуыр кӕнынц алыхуызы дзуӕппытӕ агурыныл. Уый руаджы ахуыргӕнджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ логикон ӕгъдауӕй хуыздӕр хъуыды кӕнын райдайӕн ис. Алы скъолайы дӕр ис курдиатджын сывӕллӕттӕ, семӕ ӕнӕмӕнг хъӕуы уӕлӕмхасӕн куыст кӕнын. Математикӕйы урокты цы куыст кӕныныл сахуыр сты, уый нӕ, ӕвдисӕм сын бирӕ цымыдисаг хуынтинӕгтӕ кӕй ис. Олимпиадӕты хӕслӕвӕрдтыл фӕкусӕм. Ахӕм кълӕстӕ нӕ районы сты цыппар. Кусӕм къуыри ӕртӕ хатты. Мӕнмӕ гӕсгӕ математикон кълӕстӕ хъӕугӕ хъуыддаг сты. Математикон кълӕстӕ нӕ республикӕйы кусын райдыдтой 2008 азы. Алагиры районы сты ӕртыккӕгӕм скъолайы бындурыл. Цӕуынц ӕм Алагиры районы иууылдӕр. Кӕд кълӕстӕ бирӕ рӕстӕг нӕ кусынц, уӕддӕр сӕ къухы ӕнтыстдзинӕдтӕ бафтыд. Сабитӕ архайынц олимпиадӕты, сты раззагдӕрты хсӕн. Сабитимӕ цы ахуыргӕнджытӕ кусынц, уыдон дӕр ӕппынӕдзух сӕ дӕсныйад уӕлдӕр кӕнынц. Сӕрды нӕ физикон-математикон лицейы ӕрӕмбырд кодтой, сарӕзтой нын сӕрмагонд ахуыртӕ. Алы къуыри дӕр нын аразынц семинартӕ, курдиатджын сывӕллӕттимӕ кусӕм ӕмӕ хъуамӕ нӕ зонындзинӕдтӕ ӕппынӕдзух уӕлдӕр кӕнӕм. Математикон кълӕстӕм сабиты равзӕрстой сентябры. Кълӕстӕн сӕ сӕйраг хӕс у курдиатджын сабиты рабӕрӕг кӕнын ӕмӕ сын сӕ зонындзинӕдтӕ фӕуӕлдӕр кӕнын. Нӕ республикӕйы математикон ахуырады рӕзтыл кусӕм ахӕм кълӕсты руаджы. Кълӕстӕ ис алы районы дӕр, кӕмдӕр цыппар, кӕмдӕр та дыууӕ. Горӕты скъолаты дӕр ис математикон кълӕстӕ. Семӕ кусынц хуыздӕр ахуыргӕнджытӕ, стӕй Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты рауагъдонтӕ дӕр. Ахӕм кълӕсты руаджы нӕ республикӕйы математикон ахуырады ӕмвӕзад зынгӕ кӕй фӕуӕлдӕр уыдзӕн, уый фидарӕй уырнын куыд проекты разамонджыты, афтӕ ахуыргӕнджыты дӕр. Хуасдзауты Алинӕ, Александр Левченко, ахӕм хабӕрттӕ.